Supuestamente sí. Ahí sí se lo hace. No, pero hay unos que son de acero. Decí algo. Como primera vez que me dicen que hay alquimistas de acero. Chicos, Pero yo tengo entendido que son de Bienvenidos al fogón. Fumados son puede haber cuatro. algo mejor que agua, tierra, fuego. La noche Hasta ahora tenemos está fuego, la verdad. estrellada, no hay ninguna nube. El agua también la tenemos. Estamos con unas pizzas. Vos sos alquimista de fuego Está en la de agua, playa. dale. Y bueno, Sí, pasa algo. tomando algo y Pasa el horario Yo soy rápido. acuariano y yo manejo el agua. tocando la guitarra. Vos vas a manejar el fuego. Y el de las estrellas. viendo las estrellas, tomando porro. Ah. Sí, sí. El fuego, no sé, chicos. Bueno, a mí el agua, ¿viste? Como la pareja perfecta. Sí, lo agarras. Bueno, hacer vos las palabras. Dale, Paul. Dale, Poli, decí algo. Hola, mi nombre es Pablo, yo soy alquimista de agua. Y mi novio dijo que tengo que aprender a cocinar, o si no, no me voy a poder casar. Allá está, filmalo. Mirá que sexy. ¡Ey! Casi tú. Dani, Mirá qué delicado. unas palabras. A Dani, Dani. Dale, Dani. Dale, Dani. Hacé cuenta que le hablas a Peter. Ah. ¿Qué palabra le dedicas a Peter? Che, Petu, yo que vos voy a vigilar, el policía me está haciendo el boludo, está mucho con Pablito. Dale. Dale, Dani. Decí algo. Peter, I love you, dijo. Che, pará, Petu, andá a reclamar soberanía, porque el Lizardo está muy cerca de Pablito. ¡Ay, qué barbaridad! Bueno, Liz. Unas palabras, dale. ¡Ay, te está cantando! Palabras. Para esta noche. ¿Por qué le primero que voy a hacer más juego. Me está cantando él. Hola a todos, Hola. estoy súper emocionado. Le está tocando. Está cantando él. Peter. Él me está cantando. Ah, mirá, my name Beto, is te están robando Sandra novia, Chiquito y me speak un poco inglés. Mando un ¡Ay, saludo. tómate la cámara que se me Ahí, quema la ahí se me ve, quería no filmar que es más importante. Nada, la verdad que Boludo, se quema la pizza. un placer haberlos conocido, eso solo. ¡Ay, qué lindo! Allá está el repasando. Bueno, ahora los comemos. Derretimos el queso y los comemos así, porque esta no me pizza. Vení, acércate. Pablo, decí algo para la cámara. El colo es un grosso. No sé, algo. El colo es un gol. Se hizo el fuego. ¡Ey, yo hice la pizza! Vos no digas nada porque te salió la pizza quemada. ¡Ey, esa es mía también, Vos creíste que tiraste harina a la pizza, la misma pizza que Dale, colo. me prometen que para el final vamos a cantar esta canción todos juntos y vamos a llorar. ¿Por qué tan cursi? Un amigo de tu Chicos, que no se corte. Egresado 2011. Si ahora prendíamos fuego los árboles de la plaza. abajo, amor. ¿No? Está como medio blanquén y está como así. Colo. Decime. Está como caidita, le falta Agradecimiento a... Tírate algo, algunas palabras. Agradezco al fuego que mi corazón invade. No sé, habría que preguntarte. Mi amigo Pablo, guitarrista, lo voy a ver cuando toques con lo del fuego. El fuego de la amistad, No hay amistad acá. Acá no hay amistad. Acá, Peter. Se me dio la boca, agarrala. Ladies and gentlemen, esto es lo mejor porque estamos aquí en las Toninas con un grupo de amigos sensacional. ¡Lisandro! La carga por ¿Qué? ¿Qué pasó? Lisandro, escuchate. Pablo la tiene grande. Cántame. Ya tengo un buen partido. Mostrale el cabezón. Mostrale el cabezón, Pablo. Yo sabía que caminaba 3 veces.